No jed. Šup. Tuto daj kolo, Jojo. Tam si daj kolo. Nemáš botečky, tak. Počkaj, ti to dvihneme. Aha. A soplík? Čo to je? Mama ti kúpi dneska také, áno? Pôjdeš s mamou, áno? Mama dojde pro tebia. Jojo! Sadni si, ja to zaberem. Daj to sem. Aj, Bože. Sadni. Vylaz. Čakaj, vyzujeme. Daj nohu. Máme. Nie sú malé. Ma ti bude kúpiť. Tak chceš školky, tak hen také krovky, no? Ježiš, to sú nohy. Nodzi, ukáž, kde máš skrinku? Kde máš skrinku? Tam má skrinku, Jojo, snehuláka, že? No, tam máš. Mega dávaj. Potom ti dá pani, áno? Mama. Mama aj pani, áno? No zima. Tu zazvoním? Daj pusinku? Nedáš mi pusinku? Dobrý deň. Ahoj. Ahoj, Tati. Přijdete si. 11:30. Jo, bezva. Na shledanou.